Mi pensamentu, mi opinion over di esaki, e insidente tabata siman pasá, kaminda ku nos tur a mira lokenan ku a wòrdu publiká riba Facebook, medionan sosial i tambe tabata tin vários opinionnan a wòrdu duná òf informashon, estilo di notisia, tambe na otro medionan di prensa. Mi opinion personal riba esaki ta ku eigenlijk ku bo mira bon, niun di dos banda bo no por bisa ku ta fout bezig. Loke sí mi ta kere ku nos tin ku purba na wak mas kla ta e parti di responsabilidat ku gobièrnu mes tin den henter e asuntu aki. E parti di no duna informashon kla na nos hendenan lokal. E parti di toka un área, un ardu mayó di ekonomia ku nos tin un grupo, un gremio basta grandi di nos hendenan lokal ku ta dependé di dje. Anto tin un sierto pensamentunan, opinionnan over di kiko sí por i kiko no por. Pero echo ta ku e opinionnan aki, akinan tur hende por tin nan propio opinion. Nos tur mester por respetá otro su opinion. Echo ta sí ku si un gobièrnu ta bezig ta purba na kambia sierto strukturanan di sierto áreanan, den e kaso aki di turismo, nos ta papiando di turismo krusero ku ta bringando pa purba na wak si por hasi el ménos turista di masa manera nan ta yam'é awor aki, dus ménos barkunan grandi i ban atendé ku ménos barku, ménos hende, ménos turista pues, loke ta eigenlijk pa e lokal ku ta dependé, su pan di kada dia ta dependé di e trabou ku e ta hasi ku e grupo di turismo aki, eigenlijk e persona ei ta sintiele menasá pa e situashon, anto e forma kon e kos ta bai. Pasobra si bo mira bon, e kos aki por a wòrdu fásilmente evitá si tabata tin bon komunikashon ku nos pueblo. Bin ke idea kiko ke hasi, anto sinta ke pueblo, sinta ku tur e e personanan òf e áreanan konserní ku tin dermee te maken, di manera ku di un forma òf otro por yega na un konklushon òf un desishon ku ta wòrdu kargá pa un i tur. Pasobra si nos tin desishonnan tumá kargá pa solamente un grupito chikitu, anto pa kolmo ku poko, komo ta bisa, poko informashon kiko ta bai pasa ku e grupo ku ta ganando nan pan di kada dia, ku e gremio di ekonomia ku ke toka aki, bo no por verwagt otro tampoko tòg? Pasobra e persona komo hende humano, e tambe ta sintié aangevallen, e tambe ta sintié menasá, anto e no sa kiko ta para ward'é mañan ku Dios ke si sierto desishonnan wòrdu tumá en kontra di e loke ku e ta gana su pan di kada dia kuné.